Guys-rang rimchaksoa angni gitalgipa video-na. तो रुको जरा, सबर करो, बोला धक्का मुक्की नहीं करने का, आराम से लेने का। Guys-rang rimchaksoa angni gitalgipa video-na. Ayo, gitchiaha, jawarangni jik ra·na ra·paba, jawarangni maiba ningraridi. अबे जल्दी बोल, कल सुबह पनवेल निकलना है। Ga·sunika, jawani jikgipa ra·na, da·ode tangsikgipa ra·ode, sio man, ning. Gitchia da pansirang jik ra·bong bang·abo. Ayo, an·tangtang gitchi ong·jatao. Bano songo noko dongna man·angoma, cha·na ringna man·angoma, uni, da·uni dake kam ka·e cha·nangoma. An·tang alsira mangna jikgipa ra·na, ayo, jikgipa ra·nangja. Aro bi·sa di·sa bang·jokode baksrangno maha man·siko sa·dikan. Nan, na·simang angni jikgipako nikgengan, angni girlfriend-koba, janggini sonakoba. Namoba namjaoba, silba siljaoba, angni janggini sonako, angaba, a·gilsakni jora ripengkode. Ra·jok, na·simangna da·o mesokatgen anga. अभी मजा आएगा ना भिड़ू। Angni screen-o, iko nibo, ian angni jikgipa ong·a. Aro angni jikgipako mikkang जलवा है हमारा। kangnimna, na·simang follow ka·bo, aro comment ka·bo, aro subscribe ka·bo. YouTube-koba donga, YouTube channel-ba donga, Facebook channel-ba donga. Facebook channel chibe nang·ni subscribe ka·be donbo. Facebook channel ka, Facebook-ode follow ka·bomo, YouTube-ode subscribe ka·e donangbo ripengrang. Iarangsan angni video dongaia. Na·simangni angni jikgiparangko darasaba nikkutengenba. Angni midang. बड़ा हरामी हो बेटा। Janggini sonakbaro. Namoba namjaoba ra·jok. Maiken noksi sokjokode ong·ana jok jikgipa. Da·ode nakoba jikgipa nokkuja. Bye bye, iarangsan. कैसा लगा मेरा मजाक?